A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Pat nyan? Pat? Wa fil akhbari annal arda tutwa lahum wa yunadauna bitahiyyati wa yuthafuna bi anwa'il birri wal karamat. Fahani'an bima dhafiru bihi. Wa ahsanallahu aza'a man ghafala 'anin nadhari fi khalasi nafsih. Wa a'anat talibal ladzi lam yasil ilal maqsudi ka amsalina. Walaqad urida li fi sifati hali abyatun minasy syi'ri. Dan sabit di dalam beberapa hadis itu bahwa sungguh bumoe itu dilipatkan akan dianya bumoe bagi mereka itu abdal. Wa yunadauna, dan diserukan akan mereka itu, bitahiyati, dengan penghormatan. Wa yuthafuna bi anwa'il birri, dan diliputikan, dan diliputkan akan mereka itu dengan bermacam-macam kebaikan dan kemuliaan. Fahani'an bima dhafiru bihi, maka selamat dengan barang yang kemenanganlah mereka itu dengannya barang. Jadi surah likot, yaitu para abdal geuhadiri jamaah-jamaah Islam pat mantong na. Pat mantong na jamaah-jamaah Islam, mulai daripada mata uroe teubiet, mata uroe lôb, nyan seulalu neuhadiri lé para abdal. Dan para abdal nyan bisa berjalan ke seluruh pelosok bumi, haitsu syaa, sekira-kira berkehendak mereka itu. Ho nyang keuneuk jak jeuet, lheueh nyan, bumoe bagi para abdal nyan adalah qadamun wahid. Ya, tapak yang satu atau langkah yang satu. Jadi di dalam hadis le yang menyatakan bahwa bumoe terhadap para abdal nyan neulipat lé Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, ho nyang neugrak satu langkah. Ho nyang neukasat, satu langkah ka trok neujak. Alheuh nyan sesama ureuëng nyan panggilan dengan penghormatan. Ana makna jih pu yusallimu ba'duhum ala ba'din. Saling memberi salam di antara sebahagian di atas sebahagian yang lain. Wa yuthafuna, dalam, yu'tu, diberikan akan mereka itu bianwa'il birri wal karamat, dengan bermacam-macam kebaikan dan kemuliaan. Fahani'an, ya, geuai dalam fahanna'ahumullahu hani'an. Maka neucapkan selamat akan mereka itu oleh Allah Taala akan sebagai ucapan selamat, bima dhafiru bihi, dengan barang yang kemenanganlah mereka itu dengannya barang. Ya, neutahniah oleh Allah, ya, terhadap para abdal dengan kemenangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dari nok-nok kebaikan dan kemuliaan. Wa ahsanallahu azaa man ghafala anin nadhar fi khalasi nafsih. Dan semoga neupeujroh oleh Allah Taala akan kesabaran siman yang lalée ia nyaman daripada berpikir pada lepas dirinya siman. Wa a'anat taliba, dan semoga membantu ianya Allah Taala akan penuntut alladzi, yang tidak sampai ianya penuntut kepada maksud, teuh contoh penuntut nyan ka amsalina, seperti umpama-umpama geutanyoe. Jadi, ya, beuneupeujroh lé Allah Taala saba siman yang lalée jauh daripada nadar. Ya, jauh daripada nadar pada lepas diri nyaman. Jadi geutanyoe-geutanyoe yang lalée hana tapike untuk melepaskan diri geutanyoe, ya, daripada kekang nafsu dan keinginan-keinginan, nyan kesabaran geutanyoe nyan beuneupeujroh lé Allah Taala. Nyan doa, ya, musannif. Alheuh nyan beuneubantu, ya, beuneubantu ureuëng-ureuëng yang menuntut, yaitu menuntut, ya, makrifah, menuntut usul kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang uroe nyoe gohlom trok kepada maksud, ya, beuneubantu lé Allah. Ureuëng nyang hana trok kepada maksud nyan, peugah lé Imam Ghazali, ka amsalina, lagée umpama geutanyoe. Nyan tawadhu, tawadhu Al-Ghazali. Walaqad urida, dan sungguh didatangkan bagiku pada sifat keadaanku, abyatun minasy syi'ri, akan beberapa bait daripada syair. Jadi na ureuëng baca, ya, syair terhadap Imam Al-Ghazali tentang sifat-sifat keadaan Imam. Wahia, dan bermula dianya, dhafirat talibuna wattasalal waslu, wa fazal ahbabu bil ahbab, wa baqina muzabzabina hayara baina haddil wisali wal ijtinab. Kemenanganlah orang-orang yang menuntut, dan meusambonglah sampai, dan meusambonglah kesampaian. Wa fazal ahbabu bil ahbab, dan kemenanganlah orang-orang yang mencintai dengan orang-orang yang dicintai. Wa baqina, dan kekallah kami, muzabzabina, hal keadaan kami itu orang-orang yang ragu-ragu, hayara, lagi yang heran, baina haddil wisal wal ijtinab, di antara batasan sampai dan jauh. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang tuntut, ya, na nyang mendapatkan kemenangan, na nyang gohlom trok pada kemenangan. Ureuëng nyang mendapatkan kemenangan, yaitu, ya, sampai geuhnyan kepada hadirat Allah Subhanahu wa Taala, dan kemenangan ureuëng nyan dengan kekasihnya, yaitu ureuëng nyang cinta kepada Allah mendapat kemenangan dengan dekat dengan kekasihnya, yaitu Allah. Ha, lé nyan geutanyoe, ya, nyan ragu-ragu di antara sampai kepada Allah dan jauh terhadap Allah. Nartajil qurba bil bi'adi. Kita mengharap akan dekat dengan jauh. Wa hadza nafsu halil muhali lil albabi. Dan bermula ini, itu diri keadaan yang dimustahilkan bagi albab, bagi segala akal. Jadi, tanyoe taharap toe dengan perbuatan-perbuatan yang menjauhkan. Taharap beutoe dengan Allah Subhanahu wa Taala, tapi geutanyoe tapeubuet buet, ya, tabersikap dengan sesuatu yang membuat jauh dengan Allah. Nyan keadaan nyang meunan nyan adalah mustahil. Ya, mustahil untuk terjadi. Ya. Taharap beutoe, tapi di sisi nyang laén geutanyoe talakukan perbuatan yang menjauhkan. Fasqina minka syurbatan tuzhibul ghamma wa tahdi ila tariqis shawab. Maka derus olehmu akan kami daripada engkau akan seteguk minum yang bisa menghilangkan ianya seteguk minum akan kegundahan. Ghammun bu, awan. Peue makna ghammun? Hah? Nibak seulaweuet jih pu. Bak seulaweuet Nariyah. Kegundahan. Akan seteguk minum yang menghilangkan ianya seteguk minum akan kegundahan. Wa tahdi ila tariqis shawab, dan memberi hidayah ianya syurbah kepada jalan yang benar. Ya tabibas saqam, ya marhamal jarhi, wa ya munqidzi minal ausab. Wahai tabib segala penyakit, ya marhamal jarhi, wahai yang mengobati luka. Wa ya munqidzi, wahai yang melepaskan, minal ausabi, daripada segala penyakit. Lastu adri bima udawi siqami. Tidaklah aku itu yang aku ketahui dengan apa, dengan barang udawi yang aku obati akan sakitku. Au bimaza afuzu, atau dengan barang atau dengan apa yang kemenanganlah aku yaumal hisab, pada hari hisab. Nyan adalah iktiraf. Jadi karena geutanyoe, nyang mantong taraddud, mantong heran antara sampai kepada Allah dengan jiôh daripada Allah. Nyang taharab lé geutanyoe beutôi ngon Allah. Tapi até takalon ateueh droe teuh, justru menjauhkan. Ya, meunyoe takalon lagée nyan, berarti nyan adalah keadaan yang mustahil. Ya, maka talakée bak Allah supaya lé Allah Taala beuneubi geutanyoe, ya, seteguk air yang bisa menghilangkan kegundahan dan bisa menunjukkan geutanyoe kepada jalan yang benar. Iya untuk puléh grah jisim, ya. Nyang talakée, nyang maksud inan hidayah, ya, atau makrifah. Ya tabibas saqam, wahai tabib segala penyakit. Ya, wahai orang yang mengobati luka. Wahai orang yang melepaskan daripada segala sakit. Ya, nyan maksud jih, yaitu Allah mandum nyan. Ya. Lastu adri bima udawi siqami. Lôn hana lôn teupeue ngon peue lôn peuubat peunyakét sakét lôn nyoe. Ya, putra ubat nyang jeuet keu puléh sakét. Ya. Aliah hana lôn teupeue, ya, ngon peue lôn bisa lepas daripada haru-hara, daripada adeueb teungoh watée uroe kiamat. Jadi, beuneupeuteunyok lé Allah geutanyoe, ya, kepada ubat daripada penyakit. Ya, penyakit-penyakit até itu. Dan beuneutunjuki geutanyoe kepada amal yang bisa menyebabkan geutanyoe tamong dalam ureuëng nyang sukses teungoh watée uroe akhirat. Wal naqbidil an, dan hendak kami genggam sekarang. Inanal banani, wa narji' ilal maqsudi min sya'nil uzlah, faqad kharajna an syartil bab. Makna jih pu numsik, ya, wal naqbid al-an, hendak kami tahan sekarang. Ya. Inanal banan, ya, akan kekang até. Janan ko. Di dalam Iyub janan. Inanal janan, arti até. Dan hendak kami tahan sekarang akan keukang até, wa narji', dan hendak kami kembali kepada maksud daripada kedudukan uzlah, maka sungguh kami keluar daripada syarat bab. Jadi, haba nyang ka geupeugah likot nyan ka panyang, ya. Yang dalam bab, yaitu pembicaraan tentang uzlah. Oleh nyan, nyoe adalah kitab yang paling ringkas, mukhtasar. Tetapi neurasa lé Al-Ghazali atra nyang ka geupeugah likot nyan ka keluar daripada ketentuan. Pertama, ka bergeser daripada bab uzlah. Dan yang kedua, lagée nyang geupeugah likot nyan ka meuri panyang bacut. Maka ingin menahan keukang até, ya, supaya tidak terus berlanjut keluar daripada bab. Ya, kembali pada pokok persoalan, yaitu menyangkut dengan uzlah. Fa in qila, maka jika dikatakan orang, "Alaisa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahbaniyatu ummatil julusu fil masajid. Wa fihi zajrun anit tafarrud." Maka jika dikatakan orang, adakah tidak sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neukheun lé Nabi, "Rahbaniyatu ummatil julusu fil masajid." Bermula rahib umatku itu orang-orang yang duduk di dalam segala masjid. Khauf makna jih. Ya, rahbaniyatu ummati ai tabattul. Ya, tabattulu ibadati ummati wa inqita'uhum laha wa huwa minar ruhbah bima'nal khauf. Bèk taboh makna rahib tadi. Rahbaniyatu ummatil julusu fil masajid. Ya, peue taboh makna? Inqita'uhum laha. Tabattul makna jih inqita'. Tabattul ibadati ummati ai inqita'uhum. Terputus mereka itu, koh mereka itu bagi ibadat. Peue taboh makna nyang cocok? Makna cocok, lagèe nyan aju. Nyan na deuh laén. Makna jih, ureuëng geukoh segala sesuatu untuk beribadat adalah duek di dalam segala masjid. Nyan julus pih ka sabe duek. Komitmen umat lôn untuk beribadat nyan adalah duek dalam masjid. Ya, nyan watèe taduek dalam masjid, nyan beutanyoe ka komit untuk beribadat. Hana pike lé peue laén. Nyan hadis. Wa fihi zajrun anit tafarrud, dan di dalamnya hadis itu deuet daripada mengasingkan diri. Nyan watée neupeugah lé Nabi, "Rahbaniyah ummatil julus fil masajid," sama dengan inan neudeuet lé Nabi daripada tafarrud. Geutanyoe bék mengasingkan diri. Ha, geuyue duek dalam masjid. Duek dalam masjid nyan hana mungkin. Ha, hana mungkin menyendiri. Sabab masjid nyan jameun teumpat ramé-ramé ureuëng. Jameun teumpat meusapat-sapat ureuëng, nyan masjid. Uroe nyoe barô hana lé ureuëng masjid. Nya, meunyoe jameun meutamon-tamon ureuëng masjid. Dumpeue beurlaku inan masjid. Sama dengan watée tapeugah Nabi nyan, komitmen untuk beribadat adalah duduk dalam masjid, sama dengan nyan inan hana neuyue asingkan diri geutanyoe. Ya, kiban cara droen ka neupeugah ôn teulah nyoe, ôn teulah jih. Ya, lam hadis meudeh geupeugah Nabi, droen ka neupeugah meunoe. Ya. Nyan teuh tadebat lé geutanyoe Imam Ghazali. Ya. Ka kata geupeugah lé Imam Ghazali nyoe seolah-olah atra nyang hana lam hadis. Nah, tapeuna-peuna keudroe. Fa'lam, maka ketahui olehmu, anna dzalika fi ghairi zamanil fitnah. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh yang demikian itu pada bukan zaman fitnah, kama dzakarnahu, sebagaimana barang yang telah kami sebutkan akannya barang. Nyan hadis nyang peugah Nabi neuyue duek-duek lam masjid nyan. Ya, nyan beutôi. Pajan nyan, yaitu bak kon zaman fitnah. Wa aidan, dan lagi pula, fa innahu yajlisu fil masjid wa la yukhalitun nasa wa la yudakhiluhum fayakunu bi syakhsi ma'ahum wa fil ma'na munfaridan anhum. Maka sesungguhnya hamba itu duduk ia di dalam masjid dan tidak bercampur ia akan manusia dan tidak mudakhalah ia. Ya. Taban di mana yudakhil, musahabah ni. Dan tidak bersahabat ia akan mereka itu manusia. Maka ada ianya hamba dengan tubuh itu beserta mereka itu, dan pada makna itu yang terasing daripada mereka itu. Pertama, nyan hadis nyan, yaitu bak kon zaman fitnah. Neuyue duek-duek itanyoe lé Nabi lam masjid, ya, meujampu-jampu ngon ureuëng nyang laén, bak kon zaman fitnah. Meunyoe bak zaman fitnah, na hadis nyang neuyue ôn teulah. Oleh nyan alasan nyang keudua, ureuëng nyang duek-duek bak watée nyan dalam masjid, geuduek sagai lam masjid. Hana meujampu lawa, hana geubeursahabat deungon manusia ramé. Geuduek lam masjid untuk ibadat. Maséng-maséng laloe deungon ibadat droe, hana mukhalatah dan hana musahabah deungon ureuëng laén. Sama deungon peue? Tuboh geuhnyan beuseurta manusia, teutapi até geuhnyan teurasing daripada manusia. Nya, tuboh sajan-sajan ureuëng ramé, teutapi pada makna geuhnyan ureuëng nyang teurasing daripada ureuëng ramé. Putra pada makna até geuhnyan hana sajan ureuëng ramé. Ya, sama deungon uzlah até cit. Wa hadza huwal ma'niyu fil uzlah wa tafarrudil ladzi nahnu fi syarhihi, la tafarrudu bi syakhsi wal makan. Dan bermula ini, dianya ini itu yang dimaksudkan pada uzlah dan pada mengasingkan diri, ya, mengasingkan diri alladzi yang bermula kami di dalam syarahnya tafarrud. Bukan tafarrud, bukan mengasingkan diri dengan tubuh dan tempat. Ya. Jadi nyang teungoh tabahas lé geutanyoe, neupeugah lé Imam Ghazali, yaitu tafarrud até. Até geutanyoe beumenyendiri, bék mukhalatah deungon ureuëng ramé, bék musahabah deungon ureuëng ramé. Jadi, tafarrud nyang sedang geutanyoe bahas kon tafarrud tuboh dan teumpat. Ya, kon peumeukleh tuboh ngon ureuëng ramé dan kon peumeukleh teumpat ngon ureuëng ramé. Peue cit até beumeukleh daripada ureuëng ramé. Ya, nyan nyang peue kheun nyang geumaksud. Fafham dzalika rahimakallah, maka pahami olehmu akan yang demikian, semoga memberi rahmat akan kamu oleh Allah. Nyan atra nyang geumaksud nyan, yaitu beumuphom. Peue atra muphom? Nyang geupeureulée, yaitu asingkan até daripada makhluk ramé. Walaupun tuboh sajan ureuëng ramé. Kon mengasingkan tuboh dan juga kon mengasingkan tempat. Wa fihi yaqulu Ibrahim ibnu Adham rahimahullahu taala. Dan padanya mengasingkan diri itu berkatalah Ibrahim bin Adham rahimahullah, peue neukheun lé Ibrahim, "Kun wahidan jami'iyan, wa min rabbika dza unsin, wa minan nasi wahsyiyan." Adalah kamu itu yang sendirian, jami'iyan lagi yang menghimpun. Wa mir rabbika, dan daripada Tuhanmu itu yang mempunyai jinak. Wa minan nasi wahsyiyan, dan daripada manusia itu yang liar. Munqati'. Munqati'an wa ba'idan bil qalbi an mawaddatihim. Nah. Jadi makna tafarrud, peue kheun tafarrud até? Ya. Termasuk yang menyangkut dengan tafarrud até nyan, yaitu makalah Ibrahim bin Adham. Neukheun lé Ibrahim, "Kun wahidan jami'an," adalah kamu itu sendirian lagi yang menghimpun. Menghimpun dengan ureuëng-ureuëng laén. Tuboh geutanyoe, ya, yang menghimpun. Dan daripada Tuhanmu, dan adalah kamu daripada Tuhanmu itu yang mempunyai jinak, za unsin, beujinak ngon Allah. Arti jih lam até geutanyoe beuseulalu Allah. Wa minan nasi wahsyian, dan adalah kamu daripada manusia itu yang jauh. Ya, kleuet, jiôh. Kiban? Qaulu al-julusu fil masajid. Kadza fil Qut. Seperti demikian di dalam kitab Al-Qut. Wa qala al-Iraqi, dan berkatalah Iraqi, "Lam ajid lahu aslan." Tidak aku dapatkan baginya hadis akan asal. Wa rawa Jarirun min hadisi Abi Hurairah, dan meriwayat oleh Jarir daripada hadis Abi Hurairah. Peue hadis, "Man jalasa fil masjid yantadhirus salata fahuwa fi salatin." Barang siapa yang duduk ia dalam masjid, yang menunggu ia akan sembahyang, maka bermula dianya, ya, siman itu sabit dalam sembahyang. Bermula siman, yaitu nyaman lam masjid. Yantadhiru, yang menunggu nyaman akan sembahyang, maka bermula dianya siman itu dalam sembahyang. Ya, tanyoe taduek lam masjid. Peubuet teuh tapreh sembahyang. Tapreh jamaah. Nyan duek geutanyoe nyan sama dengan lam sembahyang. Pahala, lagée pahala sembahyang. Wal malaikatu taqul, dan bermula malaikat itu berkata ia, "Allahummaghfir lahu." Ya, ya Allah, ya Tuhanku, ampuni olehmu baginya. Allahummarhamhu, ya Allah, ya, beri rahmat olehmu akan dianya. Malam yahdis, selama tidak berbicara ia. Nyang meunan meudoa lé malaikat. Tanyoe duek nyan pahala lagée pahala seumayang. Óh lheueh nyan seulama taduek nyan neumeudoa amphon dosa lé malaikat dan neumeudoa rahmat. Kiban? Niat iktikaf laén lom. Iktikaf saboh ibadat, nyoe duek preh jamaah saboh ibadat teuk. Nyoe bah ureuëng iduek lam meuseujid, ipreh. Ipreh jamaah. Arti jih karena preh jih nyan. Jadi, yantadhiru nyan jeuet keu ilat. Ilat bagi duek jih. Iduek karena ipreh jamaah. Nyan fahuwa fi shalah. Ureuëng nyan dalam seumayang. Malaikat neumeudoa ampôn desya dan neulakée beumeurumpok rahmat keu geutanyoe. Kah. Kiban? Hana deuh. Kan bak perkataan Ibrahim bin Adham lagée nyan. Kun wahidan jami'iyan, adalah kamu itu yang sendirian. Jami'iyan lagi yang geubangsakan kepada jami'. Wahid yang geubangsakan kepada jami', yang menghimpun. Wahidan bil qalbi, jami'iyan bin nafsi. Wahid deungon até. Jami' yang menghimpun, yang berkumpul buah dengan jasad. Berarti buku Mustafa tadi nanti, Bang, itu dengan peugah tadi, hana sempurna iman droe, dengan berkata hana disayang saudara jih sebagaimana disayang kita. Berarti dengan hati. Han sempurna iman droe ureuëng nyang hana sayang keu gob, lagée sayang keu droe. Beutôi nyan. Dan watée meusapa-sapa tuboh. Gaséh sayang nyan ka lam teuntée cit. Oleh nyan ka hana meusti geutanyoe cara gaséh sayang keu ureuëng laén lagée gaséh sayang keu droe nyan deungon meusapat-sapat. Nyang sakét-sakét ateueh droe teubèk galak teusakét ateueh gob. Nyang galak-galak ateueh droe beuna keu gob. Nyan ka geukheun nyan. Cinta ureuëng laén lagée cinta keu droe. Putra nyang seunang droe meunan seunang teuh bak gob. Putra nyang sakét di ateueh droe meunan beusakét di ateueh gob. Nyoe lagée nyoe sakét keu geutanyoe, nyan geutanyoe han tapeubuet nyan keu gob. Nyoe lagée nyoe mangat geutanyoe ipeubuet lé gob, nyan lagée nyan geutanyoe akan tapeubuet keu gob. Nyan ka geukheun cinta orang lain sebagaimana mencintai dirinya. Walaupun hana meutingkô diji. Ha, walaupun hana meusapat-sapat. Ya. Jadi, ata nyang peugah lé Ibrahim bin Adham nyoe peue kheun makna tafarrud. Tafarrud bil makna, kon tafarrud bis syakhs. Ha, tafarrud bil makna. Tuboh meusapat-sapat, tapi até infirad, terasing daripada ureuëng ramé. Maka neukheun kun wahidan jami'an, adalah kamu itu yang sendirian, lagi yang menghimpun. Kiban meusapat sendiri ngon menghimpun. Arti jih sendiri nyan até, menghimpun nyan tuboh. Ha, lé nyan, wa minar rabbika dza unsin. Geutanyoe deungon Allah Subhanahu Wa Taala nyan beujinak, beuakrab. Até geutanyoe beuakrab, beujinak deungon Allah. Wa minan nasi wahsyan, dan daripada manusia nyan beujôh. Ka. Tengok ureueng beuet ai tempo man, ya. Payah lét tamong meuseujid, ya. Payah taduek keudroe, tamong keudroe meuteue kan. Ya, meuteue hana teutabé meuteue. Tewa-tewa meugreb meuteue, tamong bawai. Taduek keudroe teunoe lam meuseujid. Tani iktikaf taduek taé teungeut ju keudroe meuteue na. Bèk tapeugah haba. Nyan kan saban lagèe seumayang. Ya, peue pasai payah lét, ya. Payah seupôt-seupôt. Awak jak nyang peue kheun malam nyang ka biasa that teulat, ya. Awak jak-jak malam. Nyoe idéh man pai. Ha? Ha. Nyan idéh man nyang ka ibeuet inoe lé tai peugah. Ya. Wajéb ék beuet, wajéb ikot aturan. Ya. Ti jamaah bèk hana pugoe. Beuet wajéb ék lhèe boh watèe. Ya, jamaah nyan wajéb ikot. Ya, bèk hana pugoe. Nyang hana ikot aturan inoe, bungkus bawa ke tempat lain. Nyan na lakèe-lakèe bak ureueng-ureueng nyang kana api, lakèe-lakèe api bèk jok-jok api. Nyang keurumpok ilôn kucok api nyang kuphok ju kan. Bèk yue bloe api laén bak mak neuh. Keunan wan guru jok api meudeh kan, keurumpok ilôn kuphok ju. Ayo cah api droe. Ngon api laén, bèk yue bloe laén bak mak neuh. Ha, ilôn ngon kubloe. Ha? Ha. Ka lheueh teuh lé tapeugah abang, tapeugah ngon abang, trép-trép tu payah tapeugah ngon buet teuh. Beumabée am deh. Fa in qila, fama taqulu fi madarisil ulama'il akhirah wa ribatati sufiyah saliki tariqil akhirati wasukuni fiha. Maka jika dikatakan, maka bermula apa itu engkau katakan pada madrasah ulama akhirat dan balai-balai orang sufi? Ya. Saliki tariqil akhirah. Ya. Teuh ya ureueng-ureueng tupeue kheun sufi nyan, yaitu orang-orang yang menempuh jalan akhirat. Wasukuni fiha, dan menetap padanya madrasah dan ribat. Kiban pendapat droeneuh Imam Al-Ghazali tentang madrasah ulama akhirat. Artinya ribat sufiah. Nyang ureueng nyan inan geuduek lam madrasah nyan. Ya, inan geuduek lam madrasah nyan, inan geuduek di balai nyan. Balai ureueng sufi atau madrasah ulama akhirat. Hana meukleh-meukleh ureueng nyang geumeusapat-sapat inan lam madrasah nyan. Nyang tukang meusapat inan yaitu salik. Ya, ureueng nyang menempuh jalan akhirat. Nyan kiban pendapat. Fa'lam anna tilka tariqatal musla fi hadza sya'ni li ammati ahlil ilmi wal ijtihad. Wa dzalika li annaha jama'atil ma'nayaini wal faidataini allataini ihdahumal uzlatu anin nas wa tafarrudu anhum bisuhbah wal mukhalatah wal muzahamah fi umurihim. Ya. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh demikian tarekat. Tarekat Al-Musla. Ya. Makna jih fadla. Fudla, tarekat nyang leubeh. Pada ini kedudukan, ini kedudukan pu mudhilah. Li ammati ahlil ilmi wal ijtihad. Itu bagi awam ahli ilmu dan ahli ijtihad. Nyan tarekat nyang musla bunoe, yaitu tarekat nyan ureuëng-ureuëng sufi, atau ureuëng-ureuëng nyang suluk. Nyan adalah uzlah bagi ahli ilmu dan ahli ijtihad. Nyan meusapat-sapat, ya, di madrasah ulama akhirat, meusapat-sapat di balai ureuëng sufi. Nyan keuh nyan uzlah nyan bagi ahli ilmu dan ahli ijtihad. Hai putra uzlah, hai ka geuuzlah daripada ureuëng-ureuëng laén. Ya. Ka geumeusaho inan sabe-sabe keudroe-droe geuh. Wa dzalika, dan beureulah nyang demikian. Ya, pakon nyan jeuet keu uzlah bagi ahli ilmu dan ijtihad. Gimana? Dah khabari. Tariqatu bareh jih. Fa'lam anna dzalika tariqatul musla fi hadza sya'ni li ammati ahli ilmi wal ijtihad. Nyang tadi kata. Fa'lam anna dzalika tariqatul musla fi hadza sya'ni li ammati ahli ilmi wal ijtihad. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh demikian madrasah ulama akhirat dan balai ureuëng sufi itu jalan yang lebih pada ini keadaan, pada ini kedudukan, yaitu adalah bagi awam ahli ilmu dan ijtihad. Tadi katu keu khabar. Tak tehe-tehe tumbun. Ha. Tuan puna. Nam turi ta. Sia, sia ka rayeuk. Nyang pre-pre khem teubi. Jadi, peue kheun madrasah ulama akhirat dan ribat ureuëng sufi, nyan adalah jalan nyang leubeh, ya, pada uzlah bagi ureuëng ahli ilmu dan ahli ijtihad. Mana ahli ijtihad? Ahli ijtihad lil ibadah. Ya, ureuëng nyang peue kheun beusungguh-sungguh untuk beribadat, ureuëng nyang kana ilmu, nyan meusapat-sapat bak madrasah ulama akhirat dan balai ureuëng sufi, nyan adalah jalan nyang leubeh. Pakon? Wa dzalika, dan bermula demikian madrasah dan ribat nyan itu jalan nyang leubeh. Ya, itu karena bahwa sungguhnya madrasah itu dihimpun ianya madrasah akan dua boh makna dan dua boh faedah. Dua boh allati bermula salah satu keduanya itu uzlah daripada manusia dan mengasingkan diri daripada mereka itu manusia dengan bersahabat dan berbaur dan berdesakan pada urusan mereka itu manusia. Wasaniyatul musyarakatu ma'hum fi jam'ihi. Dan bermula yang kedua itu berkongsi beserta mereka itu manusia pada jamak. Nah, mereka itu, pada berhimpun mereka itu manusia dan jamaah mereka itu manusia dan peule syiar-syiar Islam. Maka hasillah selamat, dianya selamat itu bagi ureuëng-ureuëng yang mengasingkan diri. Dan kebaikan yang banyak, alladzi dianya itu bagi ammah muslimin, beserta barang bagi manusia pada mereka itu manusia, minal qudwah, daripada ikutan. Ya. Pakon, ya, meusapat-sapat bak madrasah ulama akhirat dan ribat sufi nyan jalan nyang leubeh. Padahai inan ka hana tafarrud, tapi geukira nyan jalan nyang leubeh. Alasan jih, karena bak madrasah inan meusapat dua boh makna dan dua boh faedah. Putra dua boh makna, yang pertama yaitu uzlah. Uzlah daripada manusia. Hana beursahabat, hana mukhalatah, lheueh nyan hana peue kheun meurungkhom-rungkhom, ya. Pada urusan mereka itu manusia, nyoe geutanyoe ka muzahamah, ya. Pada urusan mereka itu, ya, meusak-sak bak jak u blang, meusak-sak bak meukat, meusak-sak bak mita rezeki. Ureuëng nyan hana. Ya. Ya, geutanyoe nyang ka hana sih. Ya. Ya, hana meurungkhom-rungkhom. Kana uzlah inan. Lheueh nyan nyang keudua, bu, musyarakah, meukongsi pada jamaah-jamaah. Ya, até trok bak majlis ileumèe ka meusapat. Ya, até trok bak jamaah ka meusapat. Ya, até kon majlis ileumèe, até kon jamaah meusapat cit. Ya, bak keudè. Ya, tanyoe na lhèe boh meusapat. Nyoe ureuëng awai geumeusapat até majlis ileumèe sagai. Ya, kan? Até ka trok majlis ileumèe tu, geumeusapat. Até ka trok até jamaah geumeusapat. Lheueh nyan geumeuklèh-meuklèh lom. Ha, lam saboh komplek. Ya. Leubeh geutanyoe bacut, na lhèe boh jamaah. Ya, jamaah beuet, jamaah, até trok até seumayang. Nyan jamaah keudai. Ureuëng jih dua boh sagai. Kan kana dua boh faedah. Dan peule syiar-syiar Islam. Ya, wa taksiru sya'airil Islam. Ha, geupeule syiar Islam. Maka hasillah seulamat. Seulamat teuh, seulamat alati di nyang seulamat itu bagi ureuëng nyang munfarid. Ya, seulamat nyang geureumpok lé ureuëng nyang mengasingkan diri bunoe, geureumpok lé ureuëng nyang na di dalam madrasah, ya, ulama akhirat. Dan kebaikan yang banyak. Hasil kebaikan yang banyak, dianya kebaikan yang banyak bagi ammah muslimin. Ya, bagi awam segala muslimin. Beserta barang bagi manusia pada mereka itu daripada qudwah. Ya, hasil kebaikan bagi awam muslimin, pakon? Karena na dijadikan geutanyoe sebagai qudwah, sebagai ikutan. Muphom, eh? Dan hasillah kebaikan yang banyak. Kebaikan alladzi, dianya kebaikan bagi ammatil muslimin, bagi awam segala muslimin. Ma'ama, ya, beserta barang. Yang hasil bagi manusia. Fihim, pada mereka itu. Ureuëng meusapat bak ulama akhirat bunoe. Pane barang nyan? Daripada qudwah. Ya. Jadi kebaikan yang banyak hasil bagi muslimin, Ya, oleh nyan geutanyoe dijadikan qudwah. Seulamat na, keubaikan nyang le pun hasé. Meunyoe taduek meuklèh, meunyoe meuklèh meudeh hana dijadikan qudwah. Ya. Wal barakati, dan daripada keberkatan, wan nasihati, dan daripada nasihat. Maknanya meurumpok beureukat lom kepada ammah muslimin. Kebaikan, makna beureukat nyan khairil ilahi, kebaikan yang dibangsakan kepada Tuhan. Wan nasihah, nah, dan daripada nasihat. Fasara sukunu fiha a'dala tariqin, maka jadilah menetap di dalamnya balai-balai, ya, dalamnya madrasah itu si adil-adil jalan dan si jroh-jroh keadaan dan si selamat-selamat jalan. Dan karena ini kedudukan geuiqamah oleh kebanyakan ureuëng nyang arif di antara manusia, karena bermanfaat mereka itu ureuëng nyang arif bagi segala hamba Allah Taala dalam bab agama, dan dit menyakiti mereka itu ureuëng arif, dan melihat makhluk bagi adab-adab mereka itu makhluk, dan jroh reusam mereka itu makhluk, dan jroh, ya, reusam mereka itu makhluk. Liyaktadu bihim, supaya bahwa diikut oleh mereka itu makhluk dengan mereka itu ureuëng nyang arif. Reusam, rusumnya reusam. Reusam bahasa Arab. Rasmun. Keu lé ureuëng Aceh reusam. Adat. Nyan alasan, leubeh le ureuëng nyang arif nyang geutinggai di gampông lam kalangan manusia, supaya memberi manfaat kepada hamba Allah. Dijadikan ikutan, na hasil berkat kepada hamba Allah. Ya, na nasihat. Kiban? Salah satu daripada syiar, yaitu nasyrul ilmi. Ya. Dia lahé keu tanda-tanda itulah, até tamong kafé ideupue. Eh? Ya, ideupue nyan atra ureuëng Islam. Meunyoe meuklèh-meuklèh teuh sidroe-droe taduek meuklèh-meuklèh meudeh jareueng-jareueng, até tamong kafé nyoe peue Islam nyoe peue kon. Ragu, hai depu. Ti rumpok ureuëng sidroe-droe bak jalan, hi awaknyan. Ti kalon hi tingkah laku lagée awaknyan, ti kalon kulét, hi kulét ureuëng Islam. Beutôi kan? Kalon tingkah laku beutôi tanyoe ureuëng Aceh, ti kalon tingkah laku, hi tingkah laku awaknyan, awak Amerika. Ti kalon kulét, kulét awak Aceh. Mangka ragu. Nah. Beutôi lagée jih beuna peue kheun jamaah untuk lahé syiar. Peue lahé syiar, até tamong kafé teupeu nyang gampông ureuëng Islam. Enteuk ureuëng jam keunoe Aceh, kalau Aceh nyoe jai that dayah enteuk. Hai Jawa jai cit. Ha, jai di Jawa. Ha, kan? Apa laén le di dayah. Ya, memang teuka ikalon lé ureuëng kan, ipike kan cukup beureh-beureh ureuëng dayah. Rata-rata goe dayah tu, ureuëng beuet tu. Fa inna lisanal hali afsahu min lisanil maqal. Karena sesungguhnya lidah keadaan itu lebih fasih daripada lidah perkataan. Nah, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Lidah keadaan nyan leubeh paséh daripada lidah perkataan. Ya, adak beurangkaban paséh bak taseumeugah nyan han saban ngon tapeuleumah. Tapeuleumah contoh. Eh? Ya, tapeugah ngon lidah adak beurangkaban paséh, Teutap beda deungon tanampakkan contoh. Jadi, watée tapeubuet, nyan dicontohkan lé gob, nyan afsah daripada, ya, perkataan. Jadi, meunyoe ureuëng areh bunoe nyang tinggai lam kawan manusia, ikalon buet ureuëng nyan, diikot lé ureuëng laén, nyan leubeh bermakna daripada dakwah ngon lidah. Fasara dzalika ahsana tadbirin fi amriddin. Maka jadilah yang demikian itu yang paling bagus pengaturan pada urusan agama bagi ilmu dan ibadat, wa ahkama ra'yin, dan sekokoh-kokoh pendapat. Nah, jadi kesimpulan jih, peue nyan atra bunoe nyan, madrasah ulama akhirat, ribat ureuëng sufi, nyan, ya, tadbir yang paling jroh pada urusan agama. Ya, pengaturan yang paling gét, ya, dalam bidang ilmu dan ibadat. Fa in qila, maka jika dikatakan orang, "Fama halul murid?" Maka bermula apa itu keadaan murid beserta orang-orang yang bersungguh-sungguh dan orang-orang murtadin, orang-orang yang melakukan latihan, yang berlatih. Murtadin ureuëng nyang peubuet riadah. Ayashabuhum am ya'taziluhum? Adakah bersahabat ianya murid akan mereka itu, atau menguzlah ianya murid akan mereka itu? Geutanyoe murid, ya, ngon ureuëng nyang ka sunggoh ibadat, ngon ureuëng nyang ka seulalu geulakukan, geupeukheun, geupeubuet riadah. Ya, geulatih jiwa, geulatih nafsu. Nyan geutanyoe murid peue tameusapat ngon ureuëng nyan atawa tauzlah? Fa'lam, maka ketahui olehmu bahwa sungguh mereka itu, ya, para mujtahidin, apabila adalah mereka itu, itu yang tetaplah mereka itu di atas resam mereka itu yang pertama, ya, dan perjalanan mereka itu yang diwariskan daripada salaf mereka itu, fahum, maka niscaya bermula mereka itu, itu ajallu ikhwanin fillah, itu sebesar-besar, ya, saudara pada Allah Azza wa Jalla, wa sahabin, dan sebesar-besar sahabat, wa awanin, dan pembantu di atas ibadat Allah Taala. Ya, jaweueb jih, meunyoe ureuëng-ureuëng mujtahidin nyan, ureuëng nyang sunggoh-sunggoh ibadat nyan, ureuëng nyang ka lheueh peubuet riadah nyan, geuhnyan mantong teutab lagée adat nyang peurtama. Lheueh nyan peurjalanan hidup geuhnyan nyoe lagée nyang diwariskan daripada ulama salaf. Nyan berarti ureuëng nyan adalah ngon ikhwan fillah nyang paleng rayeuk. Nyan ureuëng nyan sahabat nyang paleng rayeuk, pembantu nyang paleng kuat di ateueh beribadat Allah Taala. Ya. Fala tasa'ka uzlatun wa tafarrudun, maka tidak luas akan engkau oleh uzlah dan oleh tafarrud. Ya, hanjeuet. Ya, kan? Hami makna tasa'u kon luwah makna jih. Inoe maksud jih pun la tajuzu. Ya, maka hanjeuet. Ya, tidak boleh akan engkau oleh uzlah dan mengasingkan diri. Nyan hanjeuet peumeukleh droe deungon ureuëng nyan. Ya. Sabab peue? Ureuëng nyan mantong lagée ureuëng awai, lheueh nyan ureuëng nyan jeuet keu pembantu geutanyoe. Wa innama masaluhum masalu ma tasma'u min zuhadi Lubnana wa ghairihim. Dan hanya saja bermula umpama mereka itu, Itu umpama barang yang engkau dengar daripada orang-orang zahid Lubnan dan laén mereka itu zahid Lubnan. Putra, nyan, misil nyan, anna minhum jama'atin yata'awanuna 'alal birri wat taqwa. Bahwa sungguh sebahagian daripada mereka itu para mujtahidin ibadat, bunoe, itu na jamaah-jamaah yang bantu-membantulah mereka itu di ateueh kebaikan dan takwa. Dan wasiat, mewasiat oleh mereka itu dengan kebenaran dan kesabaran. Lubnan nyan Libanon ni ureueng, oh. Nama gunong di Syam, Suriah. Jadi na, peue kheun nyang para mujtahidin bunoe? Perumpamaan ureueng nyan nyang keuh lagée perumpamaan nyang ka tadeungoe daripada zahid Lubnan. Putra geupeugah, nyan di antara para mujtahid nyan na jamaah nyang ta'awun 'alal birri wat taqwa, lé nyan tawasau bil haqqi was sabri. Na nyang saling bantu-membantu di ateueh kebaikan dan takwa dan, ya, saling berwasiat dengan kebenaran dan kesabaran. Wa amma idza taghayyaru, dan adapun apabila berubahlah mereka itu daripada jalan mereka itu, daripada sirah mereka itu, ya, dan geutinggai oleh mereka itu akan adat-adat mereka itu, wa akhallau, dan geupeusunyi, geupeucedera oleh mereka itu dengan tarekat mereka itu yang diwariskan daripada orang-orang salaf mereka itu, yang salehlah mereka itu aslaf, maka, nah, bermula hukum ini mujtahid yang riadah beserta mereka itu, itu seperti hukumnya murid beserta ketinggalan manusia. Ya. Meunyoe ureueng nyang mujtahid bunoe, ureueng nyang ka murtadin bunoe, gobnyan ka geutinggai, ka beurubah tarekat, ka kon lé lagée ulama salaf awai. Nya. Nyan meungon ngon ureueng nyan saban gata meungon ngon manusia biasa. Ya, meunyoe ureueng-ureueng nyang sunggoh ibadat bunoe kon lé lagée ureueng awai. Nyan jak meungon ngon ureueng nyan saban lagée tameungon deungon manusia biasa. Meungon ngon manusia biasa geutam, sama deungon meungon ngon ureueng nyang ka beurubah, ya, tarekat juga geutam. Yalzamu zawiyatahu wa yakuffu lisanahu. Lazim, ya, ianya hamba, ianya murid akan dayahnya murid, dan meunegah ianya murid akan lidahnya murid. Wa yusyarikahum, dan, ya, berkongsi yang murid akan mereka itu pada segala kebaikan-kebaikan mereka itu, dan menjauhi yang murid akan mereka itu pada ketinggalan segala keadaan mereka itu dan penyakit-penyakit mereka itu. Maka adalah dia yang murid itu pada uzlah daripada ahli uzlah, munfaridan anil munfaridin, lagi yang infirad ianya murid. Maka adalah dianya murid pada uzlah daripada ahli uzlah, itu yang terasing daripada munfaridin. Maka adalah dia murid itu sabit dalam uzlah daripada ahli uzlah, lagi yang terasing daripada ureueng-ureueng yang terasing. Jadi, ya, meunyoe mujtahidin murtadin ka beurubah jalan, nyan geutanyoe murid lazim zawiyah. Adawiyah nyan keu dayah. Rukun baitih. Sagoe kama. Ya. Atau ma buniya ka hai'atil masjid. Barang yang dibinakan lagée hai'ah masjid. Nyan zawiyah. Ka keuh lazim, ya, lazim duek nyoe. Ya, i dayah atau lazim, na, di rumoh teuh. Wa yakuffu lisanah, lian tahan lidah. Ya. Bék peugah-peugah keujahatan. Lheueh nyan, meunyoe na keubaikan-keubaikan nyang mujtahidin murtadin nyan, ya, yusyariku, meukongsi, peubuet tiga-tiga ngon ureuëng nyan. Keuadaan-keuadaan nyang laén, jauhi ureuëng nyan. Sabab gobnyan bunoe ka salah tarekat, ka kon lé lagée ulama salaf. Nyan watée lagée nyan lé geutanyoe murit peue? Sama dengan peue? Ka ta'uzlah dari ahli uzlah. Nyang mujtahidin bunoe ka ureuëng uzlah. Geutanyoe murit ka ta'uzlah daripada ahli uzlah nyan. Lheueh nyan, nyan mujtahidin nyang ka salah jalan bunoe munfaridin. Geutanyoe ta'infirad droe daripada munfaridin nyan. Muphom? Kan? Lisanul hal. Wa yakuffu lisanahu. Makna jih peue, itheun ia akan lidahnya anis syarri, daripada kejahatan. Theun lidah daripada kejahatan. Karena hadis sahihain, "Falyaqul khairan au liyasmut." Maka hendak berkata ia akan kebaikan atau hendak diam ia. Yang dua macam. Meunyoe peugah kebaikan, meunyoe kon kebaikan, diam. Ya. Nyang kon kebaikan, bék peugah. Maka pada ini itu isyarah kepada bahwa jihad nafsu itu dengan kekangnya nafsu daripada kalam. Fima yardiha wa yu'dhiha. Pada barang yang ipeubrok nyang barang akan dianya nafsu dan menyakiti nyang barang akan dianya nafsu. Asyaku. Ya, geuisyarah kepada bahwa sungguh jihad nafsu. Prang nafsu. Kiban cara taprang nafsu? Dengan kekangnya nafsu. Pane takekang? Daripada kalam pada barang, ia ipeubrok nyang barang akan nyang nafsu dan isakiti ianya kalam akan dianya nafsu. Itu asyaku, itu leubeh brat di ateuehnya nafsu daripada prang kafé. Walaupun adalah dianya prang kafé itu prang nyang ubeuet. Dan bermula demikian prang nafsu, dianya demikian, itu jihad nyang leubeh rayeuk. Pakon? Karena teugah nya nafsu akan hawanya nafsu itu daripada sirayeuk-rayeuk barang nyang iqtanahu, yang disimpan akan dianya barang oleh manusia. Iqtina, eh? Iqtanahu, eh? Karena teugahnya nafsu akan hawanya nafsu. Itu daripada barang yang dicapai akannya barang oleh manusia. Ya, teugah nafsu daripada keinginan, nyan buet paléng rayeuk. Ya, buet nyang paléng rayeuk ateueh manusia, yaitu teugah nafsu daripada yang diinginkan oleh nafsu. Maka nyang prang nafsu akbar, prang kafé asghar. Talo prang kafé lam syurga, talo prang nafsu lam neuraka. Wa min a'dhami adabihi as-sumtu, dan sebahagian daripada siré rayeuk adabnya nafsu itu iem. Dan tinggai kalam fima la ya'ni. Tinggai kalam pada barang nyang hana peunteng nyan barang. Wa min tsamma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man samata naja." Ya, barang siapa yang diam ia, niscaya, ya, lepas ia. Soe nyang iem, nyan seulamat. Nyang peugah haba, hana seulamat. Ya. Seulamat daripada dosa. Seulamat daripada azab. Nyoe uroe nyoe seulamat daripada dosa, seulamat daripada penjara. Ya, nyang teupeugah haba, teuga teupeugah haba, penjara. Hana teupeugah haba, hana salah ngon agama, hana salah ngon negara. Ya, biasa. Rilek keudroe teuh. Nyang ka peugah haba, ka salah teuh. Ka. Dalam hadis sahih, "Innar rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala la yalqa laha balan, yuktabu lahu ridwanuhu ila yaumil qiyamah." Sesungguhnya seseorang itu sungguh berbicara ia dengan saboh kalimat. Pane saboh kalimat nyan daripada ridha Allah Ta'ala. Yang tidak dijumpa ianya seseorang beuginya kalimat akan até. Niscaya dituliskan beuginya seseorang akan ridhanya Allah hingga uroe kiamat. Sidroe ureuëng geupeugah haba, geupeugah saboh kalimat daripada ridha Allah. Kalimat nyang geunyang peugah nyan neuridha lé Allah Ta'ala. Tapi kalimat nyang geunyang peugah nyan hana soe tampông. Hana ireumpok até. La yalqa laha balan, yang tidak dijumpai yang seorang beuginya kalimat akan até. Nah. Hana soe teurimong. Nyan geutuléh ridha Allah Ta'ala keu ureuëng nyan hingga uroe kiamat. Hana soe teurimong bék keudeh. Atau hana faedah, meuteuleuh teupeugah hana faedah, hana faedah bék keudeh keu ureuëng nyang peugah nyan, geutuléh ridha Allah Ta'ala hingga uroe kiamat. Ya, benar. Wa innar rajula la yatakallamu bil kalimat, dan sesungguhnya seseorang itu sungguh berbicara ia dengan satu kalimat, min sakhtillahi ta'ala, daripada marah Allah Ta'ala, la ya'lamu annaha taqa'u haitsu taqa'u, yang tidak mengetahui ia seseorang akan bahwa sungguhnya kalimat itu jatuhnya kalimat pada tempat sekira-kira jatuhnya kalimat. Fayuktabu lahu fiha, maka dituliskan baginya seseorang padanya kalimat akan marahnya Allah hingga uroe kiamat. Hingga uroe ia jumpa ia seorang akan dianya Allah. Au qala yahwa biha fin nari sab'ina kharifan, atau na riwayat, itreun ia seorang dengannya kalimat lam neuraka akan 70 thon. 70 boh thém. Meunan cit tapeugah saboh kalimat nyang marah Allah. Hana meutateuho pih, hana meutateupeue pih, soe na sambot, soe na teurimong, hom inan. Ya, tapi nyan neutuléh murka Allah Ta'ala keu geutanyoe hingga uroe tareumpok Allah. Uroe kiamat tadi. Ya, atau na riwayat, nyan berarti geutanyoe ka tatreun dalam neuraka 70 thon. Ka jeuet. Jadi, nyoe lakée-lakée idin kan bak teuti pengajian dah.